Nō reira e te iwi huri rawa ake ki te poitarawhiti, kua whakakorengia ngā tākaro e rua ki waenganui i ngā kaponga o Aotearoa mō Jamaica. I tōna tikanga kia tū ēnei tākaro nei ki Kirikiriroa ā ngā rā tata nei, me whakawhiti atu tātou ki a Tāroi Black mō ngā whakamārama o te wā. Tāroi, mihi atu ana ki a koe e hoa. I kōrero koe ki te tāhuhu rangapū o te wā, ki a David Cooper, he aha tāna? Āe, te, e, me kī rā kua oma kē te hoehoe, Scotty. I kōrero mātou ki te Tumu Whakarae, mai a Poitarawhiti Aotearoa i roto i tēnei tari e mea ana, arā, ka mate rātou ki te whakahoki nā pūtea mai nā tīkiti, arā, i hoko e te huna kaimātakitaki i Kirikiriroa, ā, ka whakakorenea ērā tukina e rua i reira, ā, ko te manako, ā, o tēnei tari, arā, ka tae mai a Hameika hei ēnei rangi whakatā, me te aha ko te whakaritena o nā kēmu katoa e toru, arā, ki roto o Tāmaki Makaurau e hoa. Nō reira, kāre anō a Jamaica kia tae mai, koinā te kōrero, kua tae mai rānei rātou? Ā, kāre anō rātou kia tae mai, inā hoki kei te, ā, mate kē rātou ki te whakarite i ā rātou pepa uruwhenua. Ā, te āhua nei i kōrero au ki, ā, ki te Tumu Whakarae e pā ana me kī, ā, ki te kite nā wai i hē, ā, ko te otinā ake, arā, ko Hameika. Nō reira, Kai te māharahara arā te tari matua, ā, mā wai hei waha i nā pūtea ki te, ā, ā, mō te whare taiwhana nā rātou nei i rēti, arā i tēnei wiki. Rawe e hoa, e mihi atu ana ki a koe Tārai, tēnā koe e ēnā whakamārama. Kia ora rawa atu.